Nziza, sabukuru nziza Teyana, sabukuru nziza. Nahisemo kubahamagara kugira tugire akaniversaire n'uwo mwana. Rero kubera ivyo rero nahisemo kuzana kino kijumbu, tukimuhe nk'igâteau, tugisangirire hamwe. Ubikoze nk'uko batumwa babikora kera, ivyo vy'amagâteau n'abazungu babizanye. Ariko zana amazi tumusukeko, kuko nta muntu agira anniversaire batamusutseko amazi. Ivyo vyanditse muri Bibiliya. Ivyo abantu bakora byose bisigura ko vyanditse muri Bibiliya. Imikorano niho n'ivyaba vyanditse. Rekana niyo mihari yanyu bana, reka twisangirire kano kagâteau. Kandi ivy'ubu byose biragoye, ikijumbu ubu nico gisigaye kibigana. None ntuzi yuko igitoro c'ubu cabuze? Igitoro co kuzana ivyo bakora muri gâteau cova? Uburundi bwa Nyaburunga burahari. Ibyo byose muvuga ko tudafise bigiye kuboneka. Imana igiye kubikora. Ico gitoro muvuga naco kigiye kuboneka. Ivyo uvuze n'ukuri, twasanze n'abahora baduha imfashanyo y'amadolari baturonderako ivyo dufise. Kandi sa, ibyo uvuze n'ukuri, bahora baturondera ko bwa butunzi bw'inzahabu n'ubundi butunzi kama bw'Uburundi. Ku vy'ukuri ndabashima ukwizera kwanyu mufise. Ibi vyerekana yuko muri iyi génération tugiye kuba abatunzi bakomeye mw'isi. Uvuze ukuri, imbona kazoza yo muri 2040 igihugu cifashe, no muri 2060 igihugu giteye imbere. Ivyo nivyo vyizigiro vyacu. Kumba amasaha yose maze ndiko ndandera uno mwana, mwe mwamuzanye ngaha, ibi muriko muramubwira n'ibiki? Mwebwe muri normale canke muri abasazi? Twe twaje kumugirira akaniversaire, mu mwana aravuka ntimwibuke n'itariki yavukiyeko. Ubwo burofa bwanyu nibwo muriko murazana. Je mba ndiko ndahangayika ndondera ubugaraza kurya mw'ijoro, mwebwe muriko murazana ubuntu bwo burofa ngaho. Erega emwe, n'umwana arakeneye akabona action, simpaka ngo mugume muhangayitse n'ivyanyu gusa. Erega abasha abantu bahangayika n'ubuzima bwabo, bakibagira n'abo bahangayikira. Edaheri, je nta mwanya mfise wo kuharira namwe. Mpeza umwana wanje niga, ivyo tuzobisubiramwo ejo. Ngira ntiwanze kwana ningo. Wewe witwaye, tangura tumve. Jewe nyakubahwa mutware, ejo ku mugoroba nararondeye umwana wanje, ndamurondera hose ndamubura, nsanga ari bano bakenyezi bamutwaye ngo agiye kumubwira za ma anniversaire. Hama rero nsanga niyo anniversaire amugiriye ni ikijumbu. None jewe nari nabuze ububasha bwo kumuha kijumbu ngo akirye. Ico kijumbu mupfasi. Niyo eri paka. Ego mucamanza, ngo ico kijumbu nico bari bagize igâteau. Rero je sinzi yuko igâteau ariyo yahindutse ikijumbu baha umwana wanje. Nka jewe n'umushinga ntawe wiwe, ivyo bintu sinovyihanganira, naho umenga urugo nta mugabo rugira. Papa, ziba, ibyo byose twabikoze kubera wewe. Jewe ushaka kurinda ivya mushenzi bamwe ko ukago nkakubita. Umukubita kubera iki? Unanirwa no kugurira umwana wawe igâteau y'amahera makeyi, mugajya ari naguciye ko hajya mu kabari uri kutanagura inyama z'inkoko n'ibiyeri. Mwavyanamwe kumwe murampangaye. Kumbe rero nazanywe no gucira imanza abantu baharira, canke mfate ingingo vyihuta. Ni umuntu umwe mwese canke mfate ingingo akosa agasuzuguro. Je papa ataha mw'ijoro akagenda mw'ijoro, je sinari n'usura rwuwe ari n'ubwo. Ntuvyumva wewe? None aba bavyeyi badaha impanuro abana babo, twe twarabitoreye, turaza turabihera impanuro. Bamuha impanuro abo mwavyaye, twebwe twabatumye muduhe impanuro abana. Umwana ni uwiwawe, umwana si uw'igihugu. Aho uvuga umwana ni uw'igihugu, je ko mvyuka ijoro nja kumusabira ndamurondera ivyarya, wufashe iki? Mbega ico gihugu coco kimuha iki? Uvuze ukuri, igihugu ni ca bose. Niyo mpamvu twatoye uwo mwana, tuja kumubwira anniversaire, tumutoze indero, twihaniye n'impanuro hagati yacu. Aha mwe ni muntu, jewe indero mfise nayihawe n'abigisha, ngo hari abavyeyi bigazo bayiga. Navyumvirije rero vyose nasanze ari bibi. Wewe wa mugabo n'umupfasoni wawe. Burya aba bagiriye anniversaire umwana wanyu babigizeko. Mwebwe nta ndero mwari mwabishizemo. Buno rero aba barabarushije. Mukanagare ibyo bagiriye uwo mwana wanyu, mubibaheko namwe. Mubahe imbomba abo bana, kuko barabasumbye, bagira umunsi mukuru umwana wanyu atari bo bamuvyaye. Niyandero bariko baramutoza mwanse kumuha. Naho rero abavyeyi b'abo bana mubagurire akagwa amacupa 2 uko bangana, nanje mukanagare mumpe ibido aha nyene aha ahasigaye mugende muhindura abana banyu, mutaha kare, mubigisha umwana abona kuri papa, abona uwundi abona kuri nyina wiwe, mubahe ikiganiro, niho muzoba muri kumuratoza indero.